En Chile, el 60% de las personas roncan. Roncar no es normal. Puede ser la señal de una grave enfermedad, la apnea del sueño. Se estima que 1 de cada 5 personas puede sufrir apnea. ¿Cómo se produce este peligroso trastorno del sueño? El ronquido es la vibración de la garganta y el paladar al respirar mientras se duerme. Cuando el interior de la faringe se cierra totalmente, se interrumpe la respiración, provocando una apnea del sueño. La persona se ahoga por varios segundos, baja el nivel de oxígeno en la sangre y se estresa el corazón y el cerebro, aumentando el riesgo de infartos, accidentes vasculares y muerte súbita. La mejor forma de diagnosticar los trastornos del sueño es con una polisomnografía, un moderno examen que monitorea tu actividad cerebral y respiratoria mientras duermes, y que Clínica Somno puede hacer a domicilio. Cualquiera sea la causa, roncar tiene solución. Consulta hoy con un especialista en sueño.